Ha, komplain gob, peugah keu gob hana beutôi. Seusunggoh droe teuh hana beutôi. Seusunggoh jih nyang peurusak agama nyoe gata-gata nyoe nyang teupeue agama. Kon buet kamoe, kon buet Malik Mahmud, kon buet Muzakir Manaf. Seusunggoh jih, bah pih awaknyan peungkhianat nyang neuanggab lé ureuëng droe, bah pih lôn anggab ureuëng nyan peungkhianat. Nyang namun seusunggoh jih kon buet awaknyan nyang peurusak agama, buet gata-gata nyoe. Na fatwa, na fatwa sabab bak gata-gata nyoe. Na khias, na hikmah bak gata-gata nyoe. Nyoe keuh nyoe carông bak takeulabée bansa mulia. Han keumah aduen meutuwah. Meunyoe nyoe mantong udeb si agam nyoe, hadapi lé si agam nyoe. Keu peuhanco agama Allah lam nanggroe Aceh nyan kon nanggroe ma keuh keubah. Kahargai bacut peujuangan indatu kamoe, kahargai bacut seujarah nek-nek kamoe nyang ka geuba Islam. Kahargai bacut. Bék hana kaboh yuem bansa mulia, bék hana kaboh yuem seujarah Aceh sama sekali pun. Inoe peugah keulompok nyoe, peugah keulompok jih, peugah ba lé nan syuhada, ba lé nan peujuangan Aceh. Na nyang tipék poto Teungku Hasan Muhammad di droe bak partai-partai gata nyoe. Peue tujuan inoe? Ci cuba pike that. Pajan an Teungku Hasan Muhammad di Tirong ka geujak peujuang partai? Hah? Ci cuba pike that. Na utak keuh peue hana? Hah? Na utak kapakèk jinoe bèk kapakèk beudôt. Fucking idiot, stupid asshole. Tuha maken tuha, maken tuha-tuha bangai. Hana akai keu meubacut. Hana kaseumiké keu agama nyan ban ka reuloh, nyan ban ka hanco akidah keislaman di nanggroe Aceh. Nyang na kateupeue nilai gob di luwa nanggroe sinoe hana beutôi. Nyan awak kah nyang dalam nanggroe di sinan, nyang nanggroe syariat Islam, nanggroe Islam lom na beutôi kajalankan. Bèk nyang na kateupeue kritik Abusyik di sinoe. Abusyik inoe ijak belot tapak, diduek belot punggong. Gohlom peunah kujak peukaru. Peukaru gob, keuhidupan gob, ini itu, gohlom peunah. Nyan gata-gata nyoe nyang nanggroe Aceh, bèk tapeugah inoe peugah keu gob asèe di luwa nanggroe. Asèe nyoe hana ipajoh péng hak aneuk yatim. Asèe nyoe hana ipajoh péng aneuk-aneuk syuhada. Dan hana ipajoh péng peurdamaian Aceh keutimbang asèe-asèe nyang meuseureuban jinoe nyan. Nyan awaknyan nyang pajoh péng aneuk yatim, nyan awaknyan nyang pajoh hak-hak aneuk syuhada, nyan awaknyan nyang pajoh péng damé Aceh. Na utak! Bèk kheun keu gob i luwa nanggroe asèe ini itu. Yue peutamong tiap-tiap Tahirin ku keuneuk debat ngon jih óh na panyang ileumèe jih. Na ituri sigoe bijèh Aceh nyoe, bijèh laweueng asli. Yue peutamong, ho ka Tahirin, tamong tiap, peutamong jih tiap keunoe, keuneuk debat óh na panyang ileumèe jih. Ma yue puka video live jih keuneuk debat ngon jih tiap. Munafék paléh keuh. Nyang barokon na kapujoe keu Prabowo. Aneuk-aneuk kreh meugantung lam tima. Bak dijak, kapeutimang, kapapah, kasanjong, kapeumulia. Na kaboh yuem nyawöng bansa keu binatang. Hah? Kapike peue nyawöng bansa mulia lôn, peue nyawöng manok? Hah? Nyawöng manok peue? Seumudah itu awak kah kalupakan. Hah? Seumudah nyan awak kah kalupakan seujarah Aceh. Seumudah nyan awak kah kalupakan nyawöng bansa mulia lôn. Neujak pap ma neuh saboh kaka jak. Haram jadah keuh lom. Neupike peue nyawöng ulama-ulama Aceh nyang ka dipoh idéh peue? Nyawöng manok peue? Hah? Kaboh yuem bacut hai binatang haram jadah keuh lom. Kapeugah ma, kapeugah yah keuh. Nyang na carông cit bak kajak meudemo. Nyang na carông cit kapeugah nyoe, kapeugah jéh. Dasar binatang. Kajak adu domba lam nanggroe Aceh. Peue hana meurumpok lé gaji bak FPI peue? Peue asèe? Hah? Hana meurumpok lé gaji bak FPI ka ang-ing lom? Binatang paléh keuh. Macam cara ka ilah daya. Ilah daya untuk adu domba bansa Aceh. Peugah keu nyoe, peugah keu jéh. Ci awak kah nyang peuhanco agama Islam sinan lam nanggroe Aceh nyan kon buet Abusyik. Bèk nyang na keudeupu buet Abusyik, pajan an ilôn kupeuhanco bansa mulia keuh, pajan an ilôn kupeurusak akidah keislaman di nanggroe Aceh seusunggoh jih. Bèk nyang na keudeupu lôn awak adu domba, kah awak kah nyang adu domba nyang ka kajak peugah partai Aceh jinoe. Meunyoe memang awak kah na até, kapeulahé. Kapeusaboh até. Bèk kameupilah-pilah, bèk kameupisah-pisah, bèk kajak peudong partai. Peue tujuan kajak peugöt partai nyoe meunyoe kon tujuan kajak ceumeucue lam nanggroe Aceh, meunyoe kon tujuan kajak tipèe peujuangan Aceh, meunyoe kon tujuan kajak peulikot peujuangan Aceh. Nyoe keuh nyoe misi-misi awak kah hai binatang haram jadah keuh lom. Hah? Seumaken na teungku, seumaken kon geubimbing umat, seumaken geupeuhanco dan geupeurusak umat Muhammad. Pane na umat Muhammad nyang peupisah-pisah umat. Masa Rasulullah mantong geupeusapat umat geuh. Tapi masa kaplat-kaplat jipeujuang partai nyoe, abéh poto-poto ulama nyang ka geuwoe nibak Allah dijak pasang lé awaknyan. Trok bak poto Teungku Hasan Muhammad di Tiro kajak pasang bak partai PAS awaknyan. Peue urusan binatang-binatang nyan dum? Peue urusan? Pajan an Teungku Hasan Muhammad di Tiro ka geupeujuang partai? Cuba bayangkan nyoe tia. Na meuharam jadah buet awaknyan, padahai demi keupeuntengan pruet droe sagai. Haram jadah keuh. Ngon lôn hana peue cuba-cuba ngon lôn. Mungken ngon awak laén jeuet kadang, hana jiteupeue peugah. Meunyoe ngon Abu Syik nyoe bèk jak cuba-cuba. Ahli politik yue tamong keunoe ngon lôn keuneuk debat sigoe, 'oh na carông ileumèe. Tipèe bansa mulia lôn deungon cara kajak peujuang partai lé awak kah. Hana sép-sép katipèe bansa mulia lôn. Dari masa Jepang jitipèe umat bansa Aceh lôn, dari masa Belanda, dari masa Jawa jitipèe bansa Aceh lôn, dari masa damé pun jitipèe bansa lôn. Nyang tipèe masa damé bansa, nyang tipèe bansa Aceh, nyan keuh buet ureueng Aceh. Buet teungku-teungku muklu bana dum. Nyoe ka toe-toe peumilihan. Nyan rata gampông, rata jurông troh dua droe teuk teungku neu keuh. Ha, jak sanjungi fakir miskin, jak ba breueh, jak ba boh manok lah, jak ba Indomie lah, beumacam-macam. Nyan akan na. Nyoe mantong karab muncul bacut-bacut. Ha, bacut-bacut karab lahé. Ha, si pulan peubrôk si pulen, si pulen peubrôk si pulan. Ka jeuet meunan-meunan mantong. Ata han saboh até, kareuna ureueng droeneuh peureulèe keupeuntengan pribadi, maka jih ureueng droeneuh hana kon meusaboh até. Ureueng droeneuh tujuan keuneuk jak peulahé partai nakeuh untuk mencalonkan diri keu sibagoe peumimpin, keu anggota nyoe lah, keu anggota jéh lah. Nyan ban munafék ka dum bansa mulia lôn, hana sadar keuh meubacut watèe tapeugah. Lagèe sang watèe tapeugah nyoe keu geutanyoe, sadar teungku-teungku nyang mubahgia bacut. Bèk kupudeb kasét lôn, meunyoe kupudeb kasét lôn, peurontok barang. Kon cilek-cilek, peurontok barang. Bèk neupiké ka ramé that peunyokong droeneuh teungku-teungku nyang mubahgia. Bansa mulia inoe ka teuploh pikeran inoe. Hana bangai lé, bèk lé neujak peubangai bansa mulia. Ka peucarông bansa mulia lé lôn lawét nyoe. Na neuteupeue, keumungkinan meunyoe lôn geucok lé Allah kadang jeuet neupeubangai bansa mulia lôn. Tapi meunyoe lôn mantong udeb geubi panyang umu, seuhat walafiat geubi lé Allah, hana peue jak cuba-cuba. Kulawan awak kah, jarak jiôh kulawan, meunyoe toe tapak ateueh muka kupeuduek. Kiban na jeulaih? Nyoe hai sakét até teuh buet nyang ka jipeulaku. Hana diboh yum nyawöng bansa lôn mubacut, pih hana diboh yum peujuangan Aceh pih mubacut. Maséng-maséng peujuang keu pruet droe. Hana sép-sép, hana sép-sép ka pajoh hareuem awak kah. Hana sép-sép. Nyan na keuteupeue Abu Syik. Ha, na asèe-asèe luwa. That ingat ku deungon peurkataan si Atta Hirin ék asèe bui sugôt nyan na. Haram jadah. Kah nyang seusunggoh jih nyan awak pajoh péng damé, awak pajoh péng hak aneuk yatim, awak pajoh péng syuhada. Na utak keuh? Bèk seumarangan bak kajak kheun keu gob asèe. Asèe nyoe hana ipajoh hareuem inong droe Aceh, hana ipajoh hak aneuk yatim, hana ipajoh péng aneuk syuhada. Dan gohlom pernah kurasa dan kunikmati saboh glah kupi péng damé MoU. Tapi awak kah na karasa, bahkan na dibi. Nyan lé para peujuang-peujuang, bah pih awaknyan ka jeuet keu peungkhianat, sadar bacut beuna ka balah jasa gob bacut hai binatang haram jadah. Tanpa peujuangan Aceh, han lahé, han teudong syariat Islam. Na utak keuh bacut. Bèk meuka-ha-ha laju, ha-ha laju. PKI paléh keuh. Hana geutar lom Abu Syik nyoe. Abu Syik nyoe, hana geutar lom. Kon mental beusoe brok Abu Syik nyoe, mental waja Abu Syik nyoe. Hah? Mental waja. Oh, amplop. Lôn ceuramah hana pakai amplop, Teungku meutuah. Ha, meunyoe lôn ceuramah hana pakai